Isunin kayang Holy Trinity Branch dancer te chunga kan lo we comment kan ngai thate ha langa ma mi changin ngai thang Holy Trinity Branch te ama saberin in branch hello Holy Trinity Branch te ama saberin a branch mingang swanin in branch ming he kadu bera Holy Trinity ti he lampo in thiama in ruala nang mani kha in lampo a worship a tra emema nang mani ang rual in size po in ruala khanga khani na rual do bika in choreography ka chu simple ma set lang puin en khanin rual tak khanin lama in transition lane step thak te in din na line thak po kha ruala atir te a khan music lem te ron ri khanin kun deu char chara in prepare nan khatlai kha space da reng lau khan engemuni step deu ang tur khan han thun ula acha abak chu in lam moi lu tuke kalome hin parte masaber in size ka ad tokro khop me muy nom rewa in cute nom ro ni so ni na in costume te kha ki chu mu nom ka tia worship dance tan hian attention fakla man ti hian ni chuai te no ti thina an tang lu tukhi ni chuai faklam mo kami nen rem lo de the om ve thina ma se zana khan iron in thilha kha ein rem gatia so ni na introduction kha array gatia music aron ritosia nang mani na in la chasi lo kami kha time kha awi om gatia kami lai khan eng moni marks score no turang kha oming ka sia kha array mama gatia so nin heta miss mamin lo sei tong khan in step hi a simple gatia har lem lo lutuk har lutuk om lo nga ma se engen in step ni anga khan in active thagatia in baka faklam hi praise faklam tia hian engen praise engen yang kami a represent turania kami khan iron represent thagati faklam kha lang ka sia a fucking ka sia hey pathian in fak in ka sia midang lam kha kasoi sel loin in lama bi khana lang katia chunin khami zong khani in size atha Holy Trinity Branch dancer te kan lo